Ma an atye ki cwer cwiny madit pi lok angom eno ma latin tye ka cere iye okwanyo ni latin en ngom ma en tye iye ni en en cato ka owilo ki kot cato ka wilo ki kot lawic omaka ka langol kop wa i kot oloya kun atito lok atir ominne ma gua kwede i ic acel bene tye caden otito lok atir ma ominne ni eno pe tye ki twero. En ilego ngom bot omera omiye ni ipur apura ci ia iweke ngomme pe ibed iye ci omine maditte kimine ngom oa ko kombeddi pe ogeto i ngom eno latin atidi a gin mine ka gicito ka yubo lokgi ni kilako mine kwanyo ki ngom man ci omera tye ka lako ata ki lutinne ma lutino bene pe angeyo ka ma gitye iye migi dong inige amako Tye meja pa neya ca ma juba neya ni akwany ci omera akwanyo acito aketo ka kwene wun lutuwa ka ma cwer cwinya dong tye malit adada ma myero arweny kwona pingo ni ci omera tye ka lako ata ki lutinne i lum kabedde peke calo baba pe onywalo wode i dyekal calo omera ni kinywalo ka lako ata maa onywalo alako ata kun onywalo i dyekal acware. Ber lwak Ka awinyo mego loko kuman, mego iye pe yom. Mego tye acholi ma a ki nwoya i ada ominne ocito ci olako lako ento olako dako ma dong tye ki lutino madongo ci i kare ma dong kwo pa ominne rweny Gubedo caa-ni dong gitye ka loko dyekal bot megogi dong ni enoni ganggi ki aura aura ki gum marac i kare ma gucito i kot jo-ni owilo kot woko gicato ngom pa megogi ento giwilo ki kot and giwaco ni lok oloyo mego woko caden tye ma an amoko ka maleng ingeyo ento wakonyo dano-ni dano nongo wa pi oyotoyot dano ka in ikonyo dano Dano mito ni in imedde ki konyogi. I kubbe keda, an acito bot lungolkop ma gubedo ka cung i lok ka mego. Giwaco ni, Lok nu dong mego oloyo oko. An mego oloyo lok wa ki i gang ker bene. Mego oloyo lok mapol adada. Ento, i nino ma dong gimito ngolo ni mego dong oloyo lok-ko-ni, gimiyo cente mo manok ki i te meja, Kituko waco ni lok oloyo mego oko. Loya ma obedo ka cung i kom mego bene moko ni lok oloyo mego oko. I kare ma dong an awacci ka dong in ingeyo ni giwilo kot pa mego awila, wun dong wuminiwa case file wek i ada wan wayiny yowa mapat. Wa tin wadiki pud joni pe guye ma gituko longowa alonga iya yom ni yo matir in pe iromo rwenyo ki dano ma woto i yo matir. Lawyers ma megwa ma kitgi beco adada, lutino Acholi ma gibeco adada, lutino Luo ma kitgi beco adada guwacci ni dong pe warem komwa, gin dong gibicung i lok eni wa i agikki gibinene ni mego onongo justice, gin gibicung i lok eni labongo kit cul mo, gin gibicung i lok eni wan dong pe wakwanyo wa kit pyerabic wa mo me cung i lok eni, lok eni dong lok ma meggi. Kono opiko moo, kono otimo ngo, meno dong lok megi. An apwoyo Rubanga ni ada mego dong obinongo justice. An alego ni mego in idi cwinyi pien mego obibedo ka goyo cim ni ka dong an pe ao bote pe abino ka cung kwede en ebito oko. Mo pe ber mego in pe ito. An lok ma an atye iye tum mapwot. Lok ma an atye iye pe tye cul mo ma in ibicula iye. An abicung me nono kit ma atye ka medde ki cung kwede ki dano mukene me nono wek i ada in inong justice. Dok bene ngat moni ma tamo ni en tye ka gengo yo wek mego pe onong ngol matir-ni, wan wabitiyo kwede ki cik. Meno lok ma atamo ni an awac ka maleng. Amito pwoyo ladit Jack ki famili ma mege bene pi tam mabeco ma gin guminiwa pe ye ni gin bene gibicung kedwa. An apwoyo matek, iya yom piwu, alego Rubanga omedde ki miyo gum ki acoli kun nongo wagwoko danowa ma gidongo macalo mego Akumu Christine i ada wek pe gunong bwura pa jo ma nongo cwinygi raco. An apwoyo, medde ki lwonga ki nying ni Sandano Felix Altoro. Apwoyo matek.